Haimena je kelum de lei, I Awang Riamme ne nemai ’nduikeu zie 18 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne Hezbollah sipaime benai Iranme je ’nting ra hangge rangtuâ gai kakdai de lei. Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze, Hezbollah sipaime benai Iranme je ka'nggibe ze penui ne ’nggi ’nduâ tat dai gu lei ze acheu, zai ’ndaibe lo gene ’nggi gu dai gu meibe za chî ma lei ze kacheu de lei, ’nggi neineibe lo ge ’nggi dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Gadauri Georgia kacheube bam mâtewbe ki restaurant ge Indiame mina 12me chai di ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiame mina 12me chaibe ze ziemmename kechaibe pechui siabe patbe carbon monoxide ne ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Bay of Bengal gene tingchui chibe hang ze Tamil Nadu, Chennai City be bam kecham cham ge mai ’nduikeu zie 18 sum mai ge tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Tingrui ’nchi rabe ze 11 CMS riâ rui leu gu lei ze acheu, zaine rui ’nchi sang rabe za 20 CMS riâ rui ’nchi sang ze rui leu gu lei ze kacheu de lei. Rui ra hanggene ting ’nting ra hangge IMDme ne ranggaibe bam Chennai City ge be bam kecham cham Tiruvallur, Chengalpattu zaine Kanchipuram ge lei ze kacheu de lei. Zaine Lok Sabha sam kahekibe bam ge ’nzenai dam mai ge One Nation One Election gu bills kamkeu gai ra hangge sam kahekibe bambe ge BJPme gu MPs mina hang ’ngkai peireime wang gai makbe ziegene penui chui ge action dau gu lei ze kacheu de lei. Zai sam kahekibe bam Lok Sabha gene ’nzenai dam mai ge Indiaram lui ge One Nation One Election hezie katne gene election bam kam rabe gu hingde ze kamkeu gai ’nde lei ze kacheu de lei, voting bam de lei. Voting bambe ge ze kai ra hangge lunei ze vote kai gaime 269, kagene lu gai lak ze tingkangme 198 lei ze sa lei. Zai lung kahereube bam Sri Lanka kedei ge lungchu zaine ’ntochu ra hanggene, zaine hesangme ramme bam kecham cham kedeirei gene tebeitewwang kie ze tebeitewwang dezaine Sri Lanka je tei ’nto ze lungchu rabe hanggene Sri Lanka kedeime ne countries 39me je visa nang mak ze ’nthane tebeitewwang ra hangge pei ra hangge kamkeu gai lei ze Sri Lanka gu Foreign Minister be zi Vijitha Herath ne sa lei. Zai Indiaram gu Home Minister Amit Shah ne ’nzenai dam mai ge Rajya Sabha ge sa ze, Indiaram state pe bam sangne ge Uniform Civil Code, UCC gu hingde ze teiwang gai kam gai gu lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai dam mai ge Rajya Sabha ge Uniform Civil Code, UCC gu hingde lam ge Muslimme gu personal law lam ge zaine religious reservation lam ge sam hekikeu de lei ze kacheu de lei. 75 years of the Constitution lam ge Rajya Sabha ge sam kakibe ge. Zaine Assam Dima Hasao District ge getheiliame teachers 340me je appointment letters peibe hengi ze ’nchunai ’nduikeu hezie 19 bamai tingchu ’nchat 11 hi dezaine Haflong Lake Amphitheatre ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Tuensang District ge, Tuensang District gu Deputy Commissioner ne kahengibe ting ge bomb kampuakbe kedi kedibe firecrackers ramme kahengibe ting ge Tuensang District lungge ’mpuak ra hangge lun ra ma lei ze acheu kagene bomb kecheibe green crackers ramme runne lun gu lei ze kacheu de lei, zai chis du pehî tew ze lun gu lei ze kacheu lei. Christmas ge zaine New Year ge tingmuî ’nchat 11 pi gene chu ze tingchu ’nchat 12 pi riâ runne ’mpuak ra hangge chis du lun gu lei ze kacheu de lei. Zaine US kedei Namdi poine town ge kebun pube brown snow ngaikeu de lei ze kacheu de lei. Chize brown snow authorities besuitewme ne dei du dei mak ra zaine tew du tew mak ra hanggene ’nting ra hangge rang gai lei ze sa lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.